Жол болды Албай Атабыздын Чолпонун чыгармасы. Çolpodun деп ат коюп, чоң казалды баштадым. Аял заттан сен чегип мен ашкан суну таппадым. Күн кетпей тоюмдан, күндү сенсиз баспадым. Түшкө кирип аздырып та түнү сенсиз жатпадым. Сугум артып башкага сүйүү отун жакпадым. Түнү күнү күн айдай түңүлбөдүм бакпадым. Бир өзүң жок түнөргөн булут болдуң асмадым. Бири өтпөй жүрөгүнө бир өзүңдөн башкадым. Bir özünden başkadım, bir özünden bir başkadım. Jaraşıkın japandın, çoluğunday çolpodun. Jaralışın jandununda, sonununday çolpodun. Köykö düşün Kıtaydın, köynөгүндө çolpodun. Körü düşün aydın gölde, ördөгүндө çolpodun. Ötündügün çeteldin, buyulunday çolpodun. Ögöçtөгөн altындın, tıyılınday çolpodun. Tişin appak bermektin, tonuğunday çolpodun. Nazikligin жүрөктүн